Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian uiatani koborrang ong·enga. Chong·motan ia ma·ningsa sakgittam Monggal waloni katenganamo. Indingbana ia ma·ningsa sakgittamara bachi re·anga aro bachi katanga, iamangni koborko, iamangni location-ko uijaenganamo. Uni gimin iako koborrangna dal·gipa uiatanirangko dakengamo. Indingbana hai an·ching ia ma·ningsa sakgittamko ia video-rangko share ka·emingbana ta·rakkale sandianiko dakatpana inemingbana anga angni nisoenggipa sakantiko anga mol·mola. Hai na·simang sakantiba ia video-rangko share ka·emingbana ta·rakkale an·ching nikatpilna gita dakchakpana inemingbana anga mol·molamo. Aro sobarang banoba bajaloba ong·china, noko jamoba ong·chinamo, jeoba dokanoba rambioba ong·china, nikpagenchim ong·ode, ia screen-o phone number on·atenga, ianona ka·emingbana uiatchimpabo. Mitela nisoenggipa sakantikon, da·alni video-rangde iarangsan.